nyonyok? Hah? Ini lah panak nih. Ah, dia mau film bokep aja. Anda tahu bahasa Indonesia? Kalau tidak tahu, dengarkan saja. Apa lagi? Makanya jadi orang, belajarlah apa saja. Jangan ketuh. Masih mampir nang kian cang boleh. Oh, bangga malu kadung cang. Ya, ya, ya. Bang, cang. Memang hanya ada di dalam, sudah lama saja. Yang rumah saja, sudahlah, ada maunya saya. Ya lah. Dan makanya senang saya. Makanya saya bersyukur kepada Tuhan. Terima kasih corona, Pak. Belum hidup. Belum, saya kalau hidup. Ada aja. Corona malih, malih yang ayah, Kalau kamu cinta sama saya, jujurlah. Apa adanya. Bilang saja, saya mau. Itu bagus. Ini nasinya. Belum, belum. Cang ngigel mepes. Basang cang gedeg masih né. Mulai mau? Siap. Astungkara tiang niki wénten ngayah ring Ida Betara. Tiang niki saking Mas niki. Kula ten gaé nika, ring corona nika tiang ten biang-biang. Niki ngalih gaé, akhirnya tiang dagang. Buka perusahaan. Wénten nika tiang nika akéh tiang. Lais tiang dagang. Kenapa ada kulkas, TV, sepeda motor, gelang, macam semua. Kayak apa? Bisa-bisa. Terus punika, kalau tiang kene, meten, kan kutu-kutu wénten pameten tiang nika. DR Pamot wénten. Nah, itu meten. Badan konten meten. Allah sabne. Serabak, seragam, serabak, esek, esek. Mau ini udah mau ini. Tiang niki, Mas. Hah? Saya kongnya jadi. Awas ya, kalau berani keluar-keluar lagi nanti. Untuk jenis awal. Yo. Nah, satu, masyarakat, sok. Pas liwat. Lah. Kada casing cuma, kada. Lah. Kalau nak juga nak ke wong mau ya. Wah, ya, oke. Rai! Rai! Betul, oke. Nyari lagi peta kan? Saya bicara tadi saya peta saja. Rai! Ya. Kusumane songeng kasampi. Rai. Ayo monggo tarik, kenapa? Ini nak kéngkén. Cek sing beli sebelah, coblos ini, nah. Téh, téh. Ci. Beli, tolong kipang dék kéné, Beli. Soalné kekalang, Beli. Tawang cang pura, tawang ni, pura apa ni? Pura Dalem tawang ni. Nggak boleh ke déwa. Déwa nyén? Déwa nggak bisa. Sing dadi kéto. Beli kaman jila lima. Beli kaman jila lima. Beli kebon, kebon kaso. Kebon, kebon kaso, jual saja. Tiang demen di terminal penontonnya luar biasa, nah, tepuk tangan semeton titiang sareng sami. Cang kadén sing kéné, penontonnya aja nunjang lo kecek. Sajan. Oh, cang kali lah, lut, lut. Main nak nyinak. Nyinak ngudiang, Rai. Pak, tenang saya. Kéto nak mapantun pamarti tawangi, jani ngatur ayah di Péjéng. Beta lo Péjéng, Péjéng. Sing kéto, menurut cerita yang aku dengar, Péjéng adalah Péjéng. Sini dék, sayang. Sini dék, kemplok. Apa kepanjangannya? Péjéng. Heeh. Beli obral. Ija nyi mah udah kéto. Ah, jadi sing dadi ngawag-ngawag nyi. Terus tepuk. Ah, hei. Ayo, iring sama solang. Ya, nak iring sama solang aja. Dori, ayo. Tayo, Yén cang bawa kipak, tuan najik cang wangi. Ngalih lu. Anya. Ini nang udiang. Udah jek lu, ha? Engkén jek cang. Ija keplok cang bubut nyingé no. Aduh, bubut keplok. Uluk-uluk sapak, nggih nyisih jek itu jek cang wangi. Oke. Ah, ayo apa nama? Tuatan. Coba. Coba bagus batis. Tinggal nak Gus naik. Adi kéto batis beli, kéto nyi. Sing batis niki Gus, aduh, sama uben suan nih. Yé. Dongkrak mobil. Pidan batis anak putih. Jani? Saya apa manus? Begitu? Amin. Amin kulit cantik. Isih teh kemangkasama. Ada pihu mabuah nyuh. Dini ditaruh nyén sing nawang. Nyén sing nawang. Gumi sakti dini tawangi gumi tengah. Cing, do tingak ni gedang mabuah apel ajak semago mana lagi. Misi mabuah biu pucil nih. Di tongos mapayas tawangi. Engkén. Karpet nih. Engkén tuh. Sakti karpet nyidang menaik gunung. Apa tuh? Mendaki. Ija kadén nyi beli karpet di Pejeng Taruk. Tidak adalah saja. Ija kadén nyi joh beli karpet tawangi. Mana lagi? Daunnya kuning ya. Apa tuh? Tebongkang. Nasi kotak. Cap nih. Cap nih. Siap. Apa tuh? Jangan nasinya kali olah kasih nawang. Ini keto balu. Maksudnya? Siap nasi amah kamunya. Nasi cara di samping tuh dong, ini ama. Mana samping saja kayak itu. Kopi jangan cang sing mangan kopi nih, bet, bet, Srét getahé PKK, nak sikap PKK dini tawang nyi. Ia jak kopi, niki pragina wédang, téh, jaja. Cang, nggih, genah nika cang nu mapayas, ia suba mapayas, ilang kopi onyang. Oh. Cang kopi niki pragina kopi. Béh, an bok cang kopi né, angsa aja kebus, Bos. Molas sama. Nah, pragina jak molas, ke molas, tunasnya. Aja udah ngedum. Jangan sampai ini nak order pagi-pagi karena ditu ada tongos tawang nyi. Eh, jenengnya pernah ibalok, iboy. Nawang nyi karpet. Tuh, Bu Ama. Oh, penyantut tut. Ah, dan kurang cepet makan kedondong beli kawat ke belah batu. Artinya? Tepuk tangannya dong buat penabuh. Somarti nak tawang nyi kéto. Burung belatok makan kawat. Ah, burung belatok makan kawat. Ada semar mempeng jijih. Ada semar mempeng jijih, artiné? Pemarti nak jenong nyi. Ka Peken Pejeng beli ketan. Pejeng. Ka Peken Pejeng beli ketan. Ka Peken Pejeng beli ketan. Ka Peken Tapak Siring beli ragi. Tapak Siring. Artiné? Anggon tapé. Nyi ké bisa cang bisa. Ka pasih beli uyah. Ah? Ka pasih beli uyah. Ka pasih beli uyah. Ka gunung beli ragi. Ka gunung beli ragi, artiné? Oyong. Buah semangka, buah melon. Artiné? Buah manggis, buah rambutan. Artiné? Tuh, aku gebong di jeroan tadi. Kok ben kepetangnya? Buah manggis, buah uktu. Dék. Bang, Dék. Ini kata semangka teni kan? Ah, jak cingak nah ini Jakarta Raya, Surya Kuangen, Jero Mangku, Om Swastiastu, mantan Bupati Karangasem, Bapak Gredeg. Punapi gatra niki sehat? Enak rahayu nih. Duh, ada ngeres-ngeres rasanya. Bukan kaos kaki, Pak. Tuh, ada gitu. Sing adi kéto, napa batuh jajan. Nah, lu sarit cokor bapak daripada batis nyi, Rai. Ya. Coba. Coba digalang, Rai. Lu masa cokor bapak tuh, Ton. Mau gobo dék batis. Bapak tuh, oh. Yén nyi batis nyi orang cang, oh, kuang adem sari batis nyi né. Adi kéto. Oh, panas dalam. Adi kéto. Pépé cak batis nyi. Pépé itu. Pecah pinggir. Sing pecah pinggir. Apa? Ini pada batis tertawa. Oh, batis ngidang tertawa. Oh, gembira. Engkén? Ini sing dadi kéto cingak nyi Surya Kuangen melah nak nyi ngatur raya. Tuh cingak nyi pok daja-dajané tuh. Tuh kaja, tuh kelod, yén cara dini ya. Yang mana kaja, sayang? Nih, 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 nih. Pecah, pecah, nih. Nih, nggak boleh lo gitu, Rai. Ah, no. Biasa aja, Bos. Gimana? Rai cakep-cakep. Ini apa? Ini apa, isopo jak jarwo? Ya, kan, nih? Hah? Sira lancah niki. Nah, Bu, betawang dia bapaknya lah. Ini siapa namanya? Coba nyi ngomong ya tuh. Kasih makan, dengar ada alit ini. Kasih ngomong ini coba. Oh, tinggal nyi alit, eh. Gimana? Nyi masih tengal gitu. Nih, di sini cicak di pipi nenek. Ya, saya kan kok gumi pejeng juga, ya, sudah ini sebenarnya. Nah, jadi. Aduh. Hidup sebagai lelaki, ya lelaki, kebun perempuan, ya perempuan. Jangan memasukkan diri. Air suak bungut nyi pada ibalok jak main pancil ya, Ibu. Apa orangnya? Tunjukkanlah apa saja. Cang kan sudah menunjukkan diri, nama KTP cang, eh. Ida Ayu Kiki Diah Saputri, nama pendek Gék Kiki, di Instagram, di TikTok, di Facebook Gék Kiki. Power bank-nya. Cintanya Mary ya dah. Kita apa dah baru ajak ke WC. Cai, oh, ini kéto sekali ya. Diajak lo ngatur ayah. Kan orang benar-benar, coba sih. Ah, jangan, lo kamu tuh nggak boleh itu yang sayang. Tuhan itu mah. Nggak boleh gituin mogé. Ini mogé, itu metode ya. Bos, si orang ini bawa belum cek itu. Mogé, mogé, mogé. Eh, patut kalau itu. Saya cocok kalau tidak di lo. Saya alih pres yang ngalangin lo. Adi ni juga, ngomong-ngomong, kéné rai apa ya né? Kan corona apa 2 tahun. Ni dingeh celais ni madagang. Cang sing maan magaé, cang sing corona tawang ni ngigel, cang sing maan strés nah tawang ni. Aja sing maan magaé, cang sing ni celais koné ni. Rais ni madagang, apa adat ni sebenarnya ni? Ni nak meli musim kéné. Kali nak dulu, nak papak, tapi si cuma. Macam juga aku. Bulan empat kali nak koyok, nak saya dah nak ngedus. Terus ke kéné jenang ni, ngedus, cang. Jangan benar. Jangan salah. Dah boleh, alih. Ni nak pengujian ni terus kemo. Kalau was gedang, ini lalu. Adi tumbén tepuk gedang. Kalau rokok. Oke, nih. Weh. Terus, nonton. Bro, lu Paduka Batara. Dari Sabang sampai Merauke. Ampura atas, oh iya, apa? Ni sing dadi sing kéto. Ya ni sing sujud di dini lek tangi no. Nyak ni gelem angkuk-angkuk ni mulih. Ada anak gitu. Ada yang Pak, Mak. Maksudnya? Lu. Iya. Ya, sira aja berdua. Kenapa sayang? Hah? Itu nak ada. Kenapa? Santai wé, jelema wé. Saya mau menyanyi apa menyonyok? Hah? Ini lah panak nih. Ya. Tuh, barawan, tuh, barawan. Tuh, dah ini, gitu dah ini, letak di buka kanak tuh. Maksudnya? Lomba apa? Singah. Saya buka kanak. Di sasé kesango tuh namanya, di cicing buang tuh lekat. Atau cerenyi. Ya sayang, sini yuk. Tawangnya kayaknya artinya. Lelok apa? Kok biasa? Di sini rasanya. Tawang tuh, kan besik. Satu tambah satu kuda? 14. Iya, ini mana satu tambah satu dua. Kita masuk. Ada satu tambah satu, Rin. Kuda. Limang kali tambah limang kali, tambah apa? Ah, kuda. Eh, jemaat dengit ipat kain ini, no. Sini, nak, ama, ama mogé, yuk. Ah, mogé. Sini, nak, ayo. Ayo, nak. Tapi ini artinya tuh, apa artinya? Kita silap. Main, be, mencelak ke tengah basah, mama, yuk. Main, ah. Iya, iya. Udah paham aja kita tahu. Paham. Apa? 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 Apa lagi? Nah, tak sebut sama. Oh. Tahu, ini orang keselawan. Ah, aduh, aduh. Rai, aduh, aduh, Rai, cang jatuh, Rai. Lah, pergi balik. Bener wani itu nak bongang masih. Tahu orang bencong. Udah, udah, sayangnya. Ija mama, sayang. Udah, mama, kamu. Hah? Ya. Gimana? Aduh, apa nih nusuk cang, Rai? Ini lalu, sayang. Kamu kerja di bengkel ya? Iya. Kok dongkrak kenyir, nah? Aduh, aduh, Rai. Eh, gak usah buka, Bang. Aduh, Rai. Aduh, Rai. Aduh, tolong. Rai. Rai, di siang to kucit to, Rai. Kamu caru rasa di kucit butuhan betul, nah. Asal tadi ke tengah kalah jamu caru nasinya, ah. Eh, bebesu apa bebesu? Eh, buang sekali kamu ya. Eh, Gus, ya Gus, nih ajak nih berguna, ajak main biliar terus. Maksudnya? Sedih lah. Eh, Metut. Dong pocong, cang ke Thailand operasi. Cang. Yo, operasi. Cang. Cang? Ke Thailand dong. Ke Thailand itu apa sakahe? Thailand tuh luar negeri. Hah? Luar negeri. Apa gitu, Bu? Ah, coba ini. Apa dulu ya, Ibu? Iya, sayang. Ah, dia bawa film bokep aja. Eh, di pura lah ini. Kamu tuh, Ji, ya, ingat loh, Insya, kamu udah punya anak dua loh. Iya. Eh, di sini masih satu. Gimana sih? Eh, tapi cang berpikir ya, cang ajak Déwa néné nganten no. Ada ya? Apa lekad panak cang ya? Cang putih tuh Déwa tuh selem. Udah bukan lekad tawangi, aku sih nyam. Mana? Ada tuh banyak. Itu jero Déwa tuh tak film bokep, itu film lalu. Ini tadi saya gitu cingak nah anak-anak buat nonton. Yé, para tepuk cang tuh sampi balalu, macan balalu. Kenahnya di jauh. Ada yang cara gitu, cang saya tegak soalnya gitu. Cang saya tegak sih, Gus, tuh soalnya. Nyoh, cara wangi. Gus, enyak yén asal mau gak lamat nah. Kamu tanggung jawab. Lamat budi amat. Tah. Tak mesti lamat-lamat benar-benar ibadah di mau. Tinggi kok aja. Ya, saya jangan lagi mau tanggung. Tapi, oh, ini saya depan jadi begini. Oh, acara ben mani batal nah. Iya, cang, artinya cang sing demen ngajak. Kéné-kéné. Acara ben mani batal kok gitu, jak ben puan ben belum tuh. 6, 7, 8 tuh batal kok ini. Sing, cang nak orang. Sing, cang nak demen kan. Karena ini tiga. Oh, jegég. Begitu? Udah, ya, cang. Oh, oke, berarti payu mani acara ben mani. 6, 7, 8. Jak tanggal 10. Tanggal 10 tuh cang sing ngidang. Nyi nah, nyi nganti cang pagi né nah. Wis pagi né. Tahu nah. Ngigel. Ngigel nyi kedidian. Udah nyi lagi honor. Ah, cang sing lagi kartu, cang sing dapat timbal. Eh, sekarang tanggal 10 nganti cang, udah nyi lagi honor. Ah, sah, sah. Biasa. Oh, biasa kan, sekarang tanggal 10 nah. Nah, itu lokasinya di Kluso, di Payangan. Oh, Kluso. Ah, kan ada beli banyak tuh. Begitu, nang kau kan terus ada nih nepuk perusahaan céléng. Kan céléng ini 3 bulan nah. Ini mau tinggal itu. Aja jadi di Pergino nah. Si siapa nggak? Ini ya sok-sok maji kan jadi di Pergino. Ye, siapa saya? Liu cang nak ngalih. Onyang batal. Liu nyi nak ngalih sing. Bukan dibi cang lari sing nyi. Molas nyi nak ngalih. Anu utang tuh sing. Orang itu tak cukup. Iya, sing kégén matawa gitu. Dan ini kan alih nih. Karena nyisut kena tipu kan. 78 juta tuh kan. Siap, bro, rakyat, bro. Bro, pernah aja hidup kok. Eh, maksud nyi kéngkén? Siap, gila, bawa. Adi ngolah panak hidup, emang ngéngkén? Ada masih kena itu kaki bunuh diri. Oh gitu. Aku di sana tuh. Oh, menyising. Siap dong orang cek, cek. Ayo beli. Tukang kendang sayang, joget yuk. Ayo, apa sih kayak nabik, nabik. Ngibing. Ngibing. Dia kuncit kena busa tuh. Bentar dulu, saya mau nanya tante ya. Tante. Eh, kok saya bani tuh jam itu? Apa campur? Terus, di mana? Anu, nak melihat. Pasti tidak siap. Masa nih? Cek ae pan jedok bibih. Oh, tepuk tangan dong buat pengibingnya, luar biasa. Ini siapa pesenannya? Siapa pesenannya? Hah? Kolok? Hah? Surung kok. Surung. Siapa namanya niki? I Pagos ada lemot tuh. Eh, I Pagos nih pangot ada aneh. Siapa bang? Nggak, siapa namanya, sayang? Ada kita nama saudara. Agus. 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 Sorry kalau saya ngidang munyi gitu, jadi nah semenjak pungut nih, sorry, sorry, sosok dikit. Anjok tuh, Bu. Eh, beneran, beneran, sekat-sekat ini dulu deh. Siapa namanya? Agus Sira. Hah? Agus Wira. Agus Wira sudah dulu di sini lah naik. Oh. Tepuk tangannya malih pisan buat sami pengibing luar biasa.